Murano butkobu ya buri tweri Jumatatu tariki 13 cy'umutinyi 11 umwaka wiga namangabirega kwanekigwa ku Rwase County Kisii County ya Nyamira ke County ya Nairobi kinga kyabari kibaito ba mangana majya babekire kambi korwa akinsemo ime na isko yorgongoro busi na bolo litkoli ya rero nyiranga nalyo umumende pe County ya Kisii musubati Donya Doris Aburi yakobo kuwarigania umuro ngetego sarwa kumwana umunyaruka namangabirega kwanekigwa litkoli ya rero ligimango kuwarigania ase ekionga kinsa ibere cy'ubutwarero nkomanye asenkira yobo ikiranu nkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemeri ya yemanyerero niga kwa Wilson Makori Kionga chinsa ibere nigo togo chaka korwa asinsemo ime yensi ya Kenya hitko liarero nigo ekiombegi ya Council of Governors kiaberege okwanera igoro yokonyorwa gwechibesa gochia Asechi County okwana chinga kechibo igo nigo babeire bagoteba buna nigo amadeni agendrete comment kana Asechi County nabo igo nigo amagendro agendrete gotigara kago kwama egento babiro bakboria serikali enmono ko ene kingangu chiri kubatu ka chibese chiga nichiremo yego chigo ikirania amagendro Asechi County chonsi ya merongene sana ibere emergency ya Kenya rwaturu nigo rwariganirwa no muri Kito Harun Ototo abagavana b'Asechi County nigo barurege kurega tindibuna nigo abakora imirimo b'Asechi County barabesiko benda Christmas batabwatananye chiringi ase mebuko yabo ekero ebeseganda takobora Asechi County na komenta buna nigo egati abakora imirimo batarakana goika emetinye tatobono. Some counties here are yet to pay salaries for the last 3 months as a result of the delay in disbursement. We note with great concern the delays by the control of budget to approve requisitions for the withdrawal of funds. This is unacceptable to an institution that's supposed to be facilitative. Kolengani kiumbe kia bagavana kia CEO chigose Council of Governors amatuko 30 alibosio nigo chikaunti chirasiekwe onyachibera chiabo chimetinye tato ejo chiregwe tan shilingi billion 5.3 ne chiruta isanemo tichiri chikobwato kwa korwa ase serikali nene limolioka chibethecho nigo chire chimotinyi 10 na boigo umutinyi 10. The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. Mwenyekiri w'obwe kiombe ya Council of Governors Ahmed Abdullahi oyibo igore omugavana bwe county ya Wajir nigo atabuna nigo iramo mocha manene ekeramerebeli ya serikali nene agenderete bo ikirano wetera ase supplementary budget chinga kimerebeli ya county etuomerete. Counties now don't know what to commit, what not to commit. They don't know whether to do supplementary budgets or not. And we're saying, is it fair that life moves on for national government because they went ahead and did a supplementary appropriation based on a dollar that has not been amended yet? Asense mwabachanu nigo abagavana babata yabuna nigo omubaro omoke wo kweli kenze muroboliosha ogendrete kwanakibwa kubwatakana no kubora wechibesa. In many of these counties, we need to get to where the masses are to have them registered. We have governors here who manage counties that are over 50,000 square kilometers. So the question of logistics, the question of fuel, all these things come into play. Out of the population of almost 60 million Kenyans, only 14,000 have registered. Only 14 million. Out of the 60 million, only 14 million have registered. Of this 14 million 800, 8.5 are new. Na komenta buna nigo gweta billion kienda echekonya chitara kanwa ne kiombe gya NHIF chibwana leta kubwato kwa erinde ekiombe kya malioko kemusa gya kanwa esire yabo eyuere gweta billion 3 The total outstanding debts owed to county governments by the defunct National Hospital Insurance Fund NHIF was Kenya shillings 12.9 billion. So far, only Kenya shillings 3.8 billion of this has been remitted, and counties are currently still owed 9.1 billion. We call upon the SHA to expedite the payment of pending claims under the NHIF and SHA.
how can we be able to pay KEMSA if we are still owed 9 billion by the de facto NHIF authority? Nigo ekiombekio gya Council of Governors giasabire buna omuchando uyo gokorwa ali mulioka na county chiegwe libagari tangani ase emerobeli yonsi ya serikali. Aaron Ototo Nyingiri, Gatembe TV. Yamuna sana muriketo Aaron Ototo norabotirwa senchira yobo ikiranu tokoirana ase county ya Kisii ritko liarero nigo omuimenere county ya Kisii muswati Donya Doris Aburi anyakobo kwarigania egikaro uninchira mo yokwane kinga abagusi babiri bagukora ogosaro ko mwana omunyaroka okwana asensemo ya Gesieka ewodi ya Marani ebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii nigegati ya abaraigwetani emerongevire baikirana asensemo yo asebagenderete kugikeria ogosaro ko mwana omunyaroka na tokumanyigwa no muriketo Daniel Ontiri. Nasensemo ya Gesieka ime ye wodi ya Marani ase bunge ya Kitutu cha North ime county ya Kisii ase abrai au baikirana asomrobelio hobo kwena na megelio igoro ya mangana yubonereria wenka osarwa ko mwana mwiseke amono bonereria wechenchera au mwega oikiranwa na barai au baragwa no mwaziri wichisaimega Kenya mwimendre we county ya Kisii muske Donya Doris Totom Mbunge bunge ya Kitutu cha North muski Jafeth Mokanya Kundi mwimendre we county ya Nyamira muske Jerusha Momanyi ulia we county ya Bomet muske Linet Chepkorir Totom mwimendre we county ya Nakuru muske Liza Chelule gati ya Baraibanda Bange abaraya baigani kubaligani kwa hasenchira ya bene no muganda nokwebaya waigoni gokwarenga senchira ya bene na onsi alia koreka orokia iguru ya mangana yembwengia no gosegeta ogosiria ogosarwa ko mwana mwiseke mpaka nafasi abara yabaiga bakwanere iguru yobube bokoretwa kubatikana no gosarwa ko mwana mwiseke umuchando ubene tugosirigwa hasi chinsemo hasi chinze cha Afrika na muno hasense ya Kenya unabona igato kwa exams abantu n'abandi bakorerate exam kyabo asechi maternity kake nembuya amana indoka yakana ngokana mole natole n'abana baita baiseke ono igabuna toja useka shukuru chinde chasekiro bampaje bakora matem on Friday yota yetenge karabana bagota gochanka abangina baminto abagaka baminto the brothers the sisters kakitole n'abana baminto baba sokonyoro bokongusko sawa sawa abasasa mora abasasa tuanze kuongozwa na akina baba katika juhudi hizi. Akina baba wakiongoza kwenye mstari wa mbele tutakuwa mbali sana. Ebinto mbire korora ebinde to birolekere bire no sansa mbire korarora ekiagero motori buno yoroje no bwate kiriri kiaye kiari kulinda abantu kajo kwaru kiwoka koreme tanda seita era abana tinyaruka niko bakonyenywa mubwato musani Facebook mubwato musani WhatsApp mwanza ina no moto makotaba ni buja lakini umoto ina manyinga kulia. Sisi kama wamama tumekataa wamama ambao wanapigwa. Siku hizi ni kuongea. Mkianza kuongea pale bedroom, wamama msikue wachoyo. Wenye tumekataza tu wakuwe wachoyo ni wasichana wetu kwa sababu tunataka wasome, siku nyingine pia wakuwe viongozi kama sisi. Kama vile Cynthia amesema, tungepeana tu ovyo, saa hizi hatungekuwa viongozi. Kama mimi nilichaguliwa kama mdogo sana. Mimi nilijitahidi nikiwa shuleni, nikakuwa discipline na nikakuja nikaomba kura, watu wangu wa Bomet wakanipea kura. So wasichana wote ambao wako hapa na waongelesha nikiwaambia tieni bidii mkiwa shuleni, kesho pia mtakuwa viongozi. Maneno ile ya FGM, maneno ya kupigwa, msikubali kupigwa. Abangira mwanje mwakwe.
abagaka balegaiga intula abagaka etomwende kolega abangi nabanali bagotokorere gasibuya bakwanira igati yemeswada iyo barachikobeka sebunge yokwegerera omwana omwiseke na gusiria obunereria bw'ichingencho au buna balia barachigotoka nigo barachikoimukirigwa igitambo kire gitindi kiri chiko. Tulinde wasichana wetu kwa sababu hawa wasichana ndio wake wa kesho, ndio mama donya wa kesho. Lakini ukiharibu hiyo kitu, hii akili imepotea, mimba ya mapema inakuja, na wazee ambao mnaona wasichana wa shule. Yusi, mimi niko kamati ya elimu, tunafanya kazi na waziri. Katika shule zetu kuna wasichana wengi wamepata mimba. Na sababu ni kwa sababu wazee siku hizi wamependa wasichana ambao wanavaa uniform. Kama wewe unapenda msichana wa uniform, valisha bibi yako uniform ili akifika nyumbani jioni uweze kumfanyia hiyo maneno. Mama, tuseme hatutaki kutahiri tena. Sisi ambayo tulipitia uchungu tumekataa wasichana wetu wasitahiri tena. Asomo yoga boigo ense yomo wimendere pwe county ya Kisii umoske Donya Doris Totom abantu b'emyaka minene nigo bakonyeka n'ebintu byokorarira igati abamarangeti nabali abamenyete no barema babwatokerwa chiwilche igati yobokonye bondo bonge kurubutereka taseni kyagetembe kurega gesieka imeye county ya Kisii litrene ngoruko Daniel Untiri Timbia muna sana muriketo Daniel Untiri noraboti rwasenchera yobo ikirano mwacho murato kwirana asensemo yichisemi ritko liare nigo omwaziri w'esemi Moste Julius Ogamba Migosi nyakobokirana ase sub county ya Nyamira South yigotoka se county ya Nyamira mnencheremo yokonekyo kugurugwe container ya matemu yekirasiki 12 KCSA okwana asenseme yoni gobo igabirga kukwanira nagotemna go ikabono igabo ngene ribonde bwensi bwa amatemu ayo a KCSE mburarekana na nigo bagendrete konekinga abor kigwan konyora bali chinga chinyororo okora amatemu abo asenchera yekene no bwasoku matemu ayo arakunya kabaka ikomo elio ekiyiga litkolia ijuma rabotiro nigo rwariganirwa no muriketo Polycarp Okara Nemambia. My Lord and my God, may you continue to guide, to lead and order our steps. Asamagata igamanene ye county ya Nyamira ase ogotemwa wekirasi kigage 12 okukugendrete kugachire Waziri w'echisemimensi ya Kenya Julius Ogamba nigo ainekia okwigorogwe kontine jiga na wigono kubotoko kwa matemo jiga uchianse abataniri bebitu au ase chisukuru echo chirime ya sub county jiga ya Nyamira South imeye county jiga ya Nyamira ukwanekerekyo Ogamba niga ainekire na gotabuna serikali nigo ebwate emirobiremia uchiasa aboroki wabonsi mensi ya Kenya na wego kubabule bali bateneta amatemo yayiga kuba abana chinga kichinyororo kogendera n'echisemi cyabo buya eligwe konya asama tukagocha itutogetekera umwana oso ekeras aso muwe myakene kera ukora matemo aye anyore grade kirikiaye kera serikali ntoletiare kuira abana abonspi bagakora matemo konkwira tora abandi university kwira tora abandi TVET kwira tora abandi medical training colleges kero mwana nabo atasagora asagoswa so ngosa baba kabanta aba banene abalimu parents komuranche tagosoere ini engana matemo kulige mu kwibera abana ukwana boigo nigo migosi atebira samatukaje igatigarete nige serikali ya ruberi bitambukire bikirano obatemo ku chikunyara kabako gukorekana senchira yobosera and we are going to continue doing this because this is the last week. I want to encourage you to not to release your foot from the accelerator. Ensure that the team from NEC, the team from the ministry that is ensuring and supervising, you are doing your work so that we can deliver this year an examination to the country that is credible. Migosi baigo nigaene kiringa gotemo ko ikabono tikoranyara kabago kwenekia bikoro binde byonse byo wibeli ko no gotemo wasyolia ogotemo ko eyento korengana monere hatebire baratkinyara ko bakugikiria na kubwatia omuholia anene oli batumika kwenekia buna amatemo akepsea na korekana buya imeyense ya Kenya wibeli bonde bwensi utaenekirie. Of course there have been attempts here and there, and as you have understood,
This year there has not been any sort of cheating, because what has happened is this what we call early exposure. That's when the student has opened the exam, maybe can take a photo, because you allow them to get in with their phones, which you shouldn't. Which you shouldn't. Just make sure you do your part. It's not a difficult thing. It's a very, very simple thing, and then we'll work with you. And you know, we've rooted out this vice in primary. We did KPSEA, and it was 1.3 million students who did the exams, and it was 100%, almost 100% clean. We are going to root it out here in secondary, and we'll also root it out even in the universities. We want to ensure that there is a hygiene in the education sector, and it is our job, and we are determined to do it. Migosi nigarurege kurege tindi ochasi bali bonse barat kunyaraka bakubatanigwa amo ono bwebeli bw'amatemo buna nigo barat kunyaraka bakwimukia egurube yabuboka abanyene nabo igo kwimukirirwa egesusuro egetindi abali bako bayote kutoka batemire kuiba amatemo kera banyarite kuiba nkobwatu bale once pina na bagoje kuirwechera niba kuirwechera mbali gochokora gasi ase ministry ya education usase sector ya education neto kuba blacklist karawa very convicted mbaira na okora gasi ase education again yara ntutegetenga Kenya yeito amatemu akorwe kale clean ekero mundaga nyolesa tubete yenge njire yaye boigo nigo ainekia okwenenwa kwa matemu ajiga gucha saboro kiwa ase skuru ya Nyaikuro asibego aikirana ase skuru ya Liomoro elio kwigora ebirasi by'amasomo yo mu ruberio OCBC. Asante sana. Eginko ripoteria egetaseni kya ubwanjete kya Gatembe kurugige igaiga imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Timu ya mono sana murikito Polycarp Okara norabote ruwasenchira yoboikirano mwanchu murato tigarete asenseme yo yitsemi chingaki eserikali egende tukwaligania aborokigwa bali bonse baguchwa so ase grade gya kianda nabo igo kogendereria muruberio omujabwa amasomo OCBC litko liare boigo nigo Muske Julius Ogamba Migosi yakabukirana ase county ya Kisii mnenchira yamo yo kuigora ebirasi ebinya bya CBC aschinsemo ao ase county ya Kisii okwana chinga kecho nigo boigo aberiga gotemuna serikali gweterase wizara yekisemi nigo ebigetemiro bulisene yogo chia kogendera gokine omuruberiga OCBC mnatokomanyigwa nomurikito Brand Sagini isena ase etara ya yelitskeli masoro gongorwa gusi muwaziri w'ekisemi Muske wakili Migosi Ogamba niganyora libagali abene gwakera serikali nabage wizara y'ikisemye koko asokwe bangiri gwikirani umuroberio competence based curriculum CBC ase chiskuru anene mono bwagachi bibirasi na gwikira bono kolengana na Migosa serikali nigo yagachi birasi gwetane kiri bwisano bya CBC na eganga yabo nigere birasi gwetane kiri bwikominisano nemo na gwikira umutenyo gocha nigo barache kweneke ba mentire birasi bine kiri bwisano na ibire na chimisano iliko yaligania bosibo mwako chana bigaburo kyo bali barachi kwa swase grade kerigia kianda barosiri already ebirasi bietaneti 1500 na enentoga ndrete korosi birasi binde 7500 ebibigo chakoera amutinyi 12 angetale 15 kuja kanya tuli twarosiri birasi byonsi 16 ambao twakorete assessment tukanyoranga na bitakire asabana bali grade 9 grade 8 twachoka grade 9. So we are on time and we are mtole aso mpango tuko karibu kumaliza iligo ikaranya aya onsi Migosi nigene kyamba chikobali kaboroke chiribwe 20 ilikorwa maili go cyasaboroke ba junior school twanyorera school chinyinge barosire birasi byakigima banyorere bitabu banyorere abalimu na nento tulika abalimu bande 20 bagocha konya ase junior school. So narago tebia especially aba parents mbaba na wazwasi serikali nengendete ko tema bune konyara ko make sure nga abana baito mbobwate ebinto birubatakire gotwara elinde basome bache kuba abantu abanene Kenya abuna tutagete pabe.
magega ya wabishopu b'ekanisa ya Katoliki gwesokeritwe kuri Alamisi wiki yahitana kugikiria umuroberi OCBC yasokwahererwa Migos kwegerera nigabura umuroberi gatubwati bimwa binge na igo n'umuroberi umuyasaba orokiwanene mono ko bakonya gukine kitalanta nabo igo umorokiwa kwegerirwa korengana naso kwenyara kwa ekoberete negeto enderete transition ego chako endera paka 2029 abana bali tubwata CBC bonoiga abana milioni 11 koru ECD paka grade 10 grade 8 so nakinabe restenga e program yere continuous na nendo enderete ko improve tirasalika una wale otanga yasalikire nege enderete ko kolegasi na ndi muna mwaro rino ni mware ngege ga mwara abana bali ngakibakora ngakibakwana ekworo kinga CBC nende to kolegasi kumurekera umuroberi umuyoboko bwatokaye nibogo cyase ci university gose funding model Migos niganchira no boremerwa mboraroro kobono barosirie kamiti yogoje kunenge na kurigerera mu mochayo na kuriga cinjera cyo gotinya umuroberi oyo. The new university funding model the last year tali mwako yaanza last year karatu aroseti the presidential working party bakagenda around abantu bakatebe model ili alengo entanga ninjale okora gas nekia garete university tikatoka chibwata madeni so baka recommending a new funding model yeche nebwata a few challenges here and there nebwata kidogo to endete korekebisha kiarantu arosie committee egendete kurigereria wono iga una tukwana nganga kitoko to improve that particular model so that ebe efficient ebe effective ekonye abantu bonse buna yatakere okora Goika asomogero bwaboroke bechi university Migos anigane gachingwana nigo chigendete chokuria machibu na gukora omogero yo asenonya nabo ababule kwirane class iri moryoka chinga kibagenderete ne chingwane chyo tugenderete kugamba naboro bontu achete koti strike yega teneningwa togatebi tugendere ko negotiate naboro ngoja kwira na dole ko 28 umutinyo yo tugendete kugamba naboro twa code some issues echinde ndorakora ndendete ko baiberi go sembanche wera ne class tokogendera go solve chi problem echi babwate ekera chi strike cha university aberi chi nyinge chinde chi anste myake mikoro chiri chi nyinge chi problem chiri chi nyinge ntwar ko nyara go chikora na ba restenga nalo ko nyara gukora problems chons rimo tianyi chi solve na tokogendera na mo ende classroom munya so mi abana muna tokora to balance so Mwaziri wechisemiga iga asense ya Kenya wakili Migos ogamba litskolia rero asetaro ya sorongorwa gusi nigenekeria abakenya bonse bune serikali yabikire mirobelyo yochkwene kyangango siri rumurobelyo competence based curriculum CBC elio umurobelyo nyara gukikira na senchera yobo ikira no asibo gabora serikali nechikwaga cha ebirasi bune nchireyemo yokwene kyaboroki umaro chikonyora mu chandonde bwenzi chingaki bale asumurobelyo yo ngori potere gatembe TV kuruga Gase constituency ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii iletara na Brian na Sagini Isena Timbia muno sana murikito Brian Sagini Isena norbotu ruwa senchira yobo ikiranu tokwirana asense media ye bunge ya bobasi kubatkana amone bikore byubo salivya biri bikone kigwa ane muno asense media maji mazuri bunge ya bobasi county ya Kisii itko liarero ige barasa nyakabage kurangirigwa abuase abasaye baburi gukwane kingango kibariko kyania obutumekibwa amaryogo yogotindia egento kirere obusalia kunyakabage komentekana asense media muna tukomanyigwa no murikito Dan Mzungu Ega yobo sali comment kana se wodi ega ya pa central ne mono se application ya Masuri Nigolit kolia lero mo senior chief asirieta cheni yopesha anyara kurangiria evarasa ya nyara okwanira obo sali obo ekara matukabu ngo igo bisia ya nyade kubunwa ase chintunda ibere kama sabuna abantu abanene baibya abumba kiye tiko ibwana ende bakire lyakabere ko buna bono niyo togotebanga kinya sore kirase kenyoro amarwa ebinte ebinge binyare ko sire kyagara abantu rabako rengereria bakikoiba iko bakagente ngobisi eri nikibase kire imbe bakikoibera omugambi ndere bisuri mubombe tuaribu tufuatilie mama cheni tuende na yeye na assistant chief wetu tuaribu bombe kutoka vijiji vyetu tuaribu kwa hisi waliifa kuku waliifa kila kitu. Sasa ninasema ya kwamba kwa hayo yote
Kwana chinga kichecho nigo mogambio iga nene mono anyara kugikeria abantu bari bagase ni kutwara okobako gotambe kurwa sesa application iga karwa iga menta gotebanire biya abarai kero barobisi gochego sikwane mono kurwa senseme iga asingencho nigo yarokanira basaya matuka bwango iga nigo bagase nigo eswana nigo chia sobosaria nabo kugenda gutwara okobako gotambe karwa iga menta ko batebia nere biya gochego tiga nabo gonchokera ringana ria monene nyasaye rinda abande banyare gotoriwa lakini nane ndagatagateba iga ndurgo kumoya so kore mirimo emirimo ngokora tore onya ni igoro ya maru bona rito kubwata mono onya ni igoro yoboche amangana ya fieta na keregento bona rito gokora amatemu na koera buna sub county commander ateba etogweta chi patrol botukuno mugaso tari korara ekiegera etata konyorosa ebinyoro byaito bibe biya egere no na abana baitu bakora amatemu mbanya kurangaranga chinjera etoke ng'abana abu bairanire ase chinka baberi rororo bakora emeremeri eganeire nande buna nakwana kemuranje kora chista meeting chinga chain kwana na abana bairu mukonya buna bari gisukuru na bari mubanarete bona barente nkamu batebi ngaki ekenaki abeberi totagete nekento getageti egere tobeka abana baitu nande asa mako yo monene egento kende karwa igo mo sub county commissioner Onyamache boigo nera irari bagaria gukwanira boigo bosari obwaga ndre comment kana senseme iga karwa iga menta gotebanire buya amarugo chigosira kurwa sorogongoro iga ekiagira nigo boiga amarugo arokane commenta asichinsemo ao ayu akwira nyonya no bosari kogendra comment kana siku hizi pombe si ile ya zamani. Wazee walikuwa wanakunywa pombe ile ya kienyeji, ilikuwa pombe ambaye wazee walikuwa wanakunywa pombe ambaye ilikuwa na utaratibu na haikuwa pombe ya kuumiza mwili na afya. Lakini pombe ya siku hizi, kuna hii vijana generation ya siku hizi wanaunda pombe ile haramu na wanaunda pombe mbaya ambayo wanaweka ma chemicals yenye inakuwa na inaenda kudhuru afya ya vijana wetu. Kama ukiona saa hizi kwa society yetu unakuta vijana wengi hawaoi. So na tunalinga tunafuatilia tunaona hiyo ni kama kwa sababu ya hii pombe haramu ambayo imewekwa a lot of chemicals na vijana wetu wanakunywa, iko cheap na wanakunywa. Jomo mwingine anamfuatilia kuona kijana yake kama ako na afya. Kijana alikuwa anakocholea huko kama mita 5. Lakini siku hizi kwa sababu hii pombe imeharibu afya na usasi ya vijana, unakuta kijana anajikocholea. Makojo inafuata kwa longi ikitaramuka chini. Hawana ile nguvu ya Boiga bamenya baiga bechiseme chiga banyara kumusaba omushimiwa Innocent Obiri uchagwa swana ni boyo ko baroseria etaracha ya Nyamache esenge nchobono ni kakimia kebere bono etaracha iga ya Nyamache etanya gokora gasi egento ke gasi ne kore maria obosombi korwa sorogongoro iga etaracha ya Nyamache ya gusalirie rieta timaitu sogocha guchakira kurugosen konaki kurirosia etaracha iri ya Nyamache ekonye to muntu Kisii County bona lero tukoraramika kwa niaba ya Kisii County yonse nki bona tari mubasi okora ngentoki ukoraramika etaracha ya Nyamache omo machoge ka rwali no akore tu Nyamache rwali no akore tu Nyamache moja liobekwa bona gese etaracha iri asaregete ba machoge mbana gutacha Nyamache bagira ngomba na gutacha Nyamache in fact omo siko viri to base ko bweke mubasi akoranga nebirero bya babasi ora ombi bona kuripoti rike taseni kiage tembe kuroiga access application iga ya Machi Masuri yugo toka ime wadi ya pa Central ime bunge ya Bobasi elietari ya neigongoro kwa Dan Musungu Timbia mwana sana murikito Dan Muzungu na roboto ruwa senchira yubu kiranu tokura na ase county Nyamira asamat kabwangu iganigo ebikore vyo abantu gotoka waitire na abandi kwengenta bya birbi comment kana ase county ya Nyamira aniga gocha emambi ya rero maega yo musbati yo mukuru wa ase kinyoro kya Mosobet B gotoka se wodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba nyakaba gotoka emambi ya rero abwasakagiri kwengenta asinchira tamanyire none bo abantu nigo basemigwe kwane kingango kibare kuriya obase bataraira egetambukiro asama bakaba muna tukumanyigwa no murikito Fred Agari Omusubati yomo aserita karo kurwese kenyoro kya Mosobet B wadi ya Gesima Gitutu Masabe county ya Nyamira nigatigiro moichano monene asaba nabaye amone amati ya yengima chinga ke mukiye getambukiro na gwesongia gwikerekerengo kyo gusira buguma bwaye orengana ne amate nigo nyagusira abo kabuya amona bana baye nabo igo buyarigania asokoranga abanyorere kibakolia chinga kichwe karo mugako yasokire gucha semeremo nariyo aimukiye getambukiro onyarakabaga kwanekera oboli nebintu binde na kurwaroro ogenda gwikerekerengo asanyara koba kagwesungia actually nale ngubu onene karasiti these are my greatest friends on kratwa mna ko jitete sino crime watu wanyora sama enenga waswati na wakorek abitili
watema ko ulinga what happened omuswati na babo kabuya gali ngimambi buya abasokyo bali wayo buya bono nakie ko kyabiri kisungu mukuti twasinde ku understanding ingi yako yareita kere bintu bya ka twiko natwonera abantu baikiro bandi bakirororo so lende finally lende nabachurusi wororo ono lende nabana chikine kyakirigo rituko ri juma eikiaeta musubati yo mokuru asekinyoro kira egikake kuru asekinyoro keiga nigo anyara ko bakagwesungia nere guikira ekerengo abakagusiria obugima bwaye chingaki abantu bonsi baborigwe kwetanga kuru asebirengeri binge naribagerio gusanga ebirengeri nabande bali baratuke barange elio konyoro bokonyi libaga lyo gweita na gutigo muchando ase amatiyaye ngwisiraga nirigwe serikali nagende tena uchunguzi hiyo na togotira na DCI bakoro tukiwa manyana nkikyaleta makwiri ya somo cyo inkolibotera getembe kurwa sekinyoro kya Mosobe TB wodi ya Gesima Bogetutu Masabi County ya Nyamira inche Freddy Agari Nchumura tukwira na Asens County ya Kisii nitko liarero mnenchire moyo kwa nekingi gati ya bana boda boda babiri bakonyora asagaya bagokorera obunchire bwabo nigo agati ya bana boda boda kurwa asekinyoro kiensameli ya nyakeiboreire yegotoka ase County ya Kisii kubatkana amono kwemurunga nimna tibabu ati ebibanda bakuigamira chinga kibakora ebiasara byabo nigo litko liarero bari nekibakokera maega yo kwagachiro ekibanda ekibakonya kabagweta kurwa sembure nyinge nabo igo mugasomonge kurwa somo ya Serieta Robert Mairura okwana chinga kecho abange nigo bagokere getambo kerekyo muna tukumanyigwa no muri keto Abigail Nyanchama Rituko ria rero ni gabana boda boda Westechi ya Nyakeboreire egotoka ase wodi ya Boikanga ime ya South Mugirango bali ne kibako gokera magega yoyore no kugania okuya omanyekanite buna Robert Mairura kurwa sense ya America kubagachira stage ase barachigokorera obosombi bwabo magega ya barabwo kwemurungania aso gotwerwa chinga kiechi chembura nabo igogo itwano mabaso chinga kicho murakera twairane ngambi ya mono ase ng'encho gwakorire amang'ana manene ase stage ya Nyakeboreire nigo twabereire tugotwerwa chingaki chintambe mono ekyo twarigirio obokonyi bwasinyire lakini rende aye gwasoirio koboko mufuko ogo abuna bwa bantu tutagete ase egwoti eye na South Mugirango ngima nkoirane rio mwesimiwa oito Mairura asoko tokonya gwatokonyire kanyo mugaso toketira tokoyo mugaso nonye customer getagete pikipiki okonyona asiteye kora ikengereri yanyorere pikipiki yange chaina na bwata ngotena mbia mono nande no tuli naye bakengori twakwira ni mbia mono murai osegwa toinywire gekogera ekere mburi gutunkumya kapakanga na chikuga meko atimbwa dibota bota seti ngoiga Nyakeboreire naira ni mbia mono aya naye turatoke tokunyore gekogera omonto kunyora omonto ori orwarete nyombo ori ochandegete obwate michando yonsipi twanyore kero kende no gendere gotokonya gwetani igaiga anje nango jagotanga mbia mono ase ng'encho egasi ya engiya gwakorire mwesimiwa nawe go nande ntukwareganeti Ndio wana ndio renga kintu bwato murai ogotokonya ogocha Nyakeboreire ndio bwatia mange tumekushukuru sana karibu tena ujue watu wako hapa kwa hii side yenye umesaidia igaiga Nyakeboreire abarundi abo nigo bairaniria buya nabo igo koganya Mairura ko bakonya asoko beko koboko asesa ko yabo yo gusira abanyakyombe nabo igo ko bakonya konyora chi license bali abatabwati esake yegendera tokonya ngiri nabona boda boda abange bao tokonyora omonto obunikire no kobunika tabwati kino nkyombe kendikira aranyore besa kurwaro ke mokonye kinya kumubetera no arempara gabwe jipipi chigatoko akana jironi nabokonya na kwarusi kurwaro bokonya gwakana ngora iga maisanya gosuka naende bana na barabu banya kosomera sukuru kulingana na serikali yabo niga yajenji ebintu bya CPC nini gochi hapo ntugani atokonye abana boda boda baitu litangani mbabwatia so driving license buya onye gakonyora chinchira abakobugorio omo babirega aba driving license turatebe ngambia mono abarundi abo nigo boigo baboriwe kobwatia amachiko apara ili wetanga korwasemi basokano na boigo kobwatirani gwasie bikore bibe ase boigo baenekia gochia kobwatirana na Mairura na kobasemia abande igo nabo twari kwariga na goteba ng'aki chingaki chonsipi no turamanae gekwera gwakonyire abantu baboikanga ase gwotia Nyakeboreire ase chinsemo chinyinge egekogera aige stage kwagachire
abantu bonsi bino baraye bakone nonye na matoke noni ntuno turaigamega kwerekero tuganyete chi customer tuganetia sitokobera erinde tunyara ko batoko tukuganyira chi customer erinde tuchire safari ase baguchikuchi. Abigail Nyanchama, Getembe TV. Tukwirana ase county ya Nairobi ritko liare nigo omo CEO bwe commissioner ya National Lands Commission aserieta Kabale Tache nigo ritko liare nyakabo ikwirana abo CEO bwe committee yekibesa anamono elie kurigeria ensemelia Public Accounts Committee liko nyakabaga koera igoro yenchira kibesa kyabe kigotumeka cyo mwaka 2022-2023 nabo nigo egati ya committee ya nyakabage komocha ensemeyo asobutumekyo bobe kibesa mna tukumanyigwa no murikito David Bogonko Kangi Kurwase County ya Nairobi. And final payment has not been done. There's room for further defects identified. Ritko lya lero bosio bwe committee eteneta mangana yo bulingo lya bwechibesa gose Public Accounts Committee nigo yanyara ko age kumotwara omosiyo gosomo nene oteneta mangana ye commission eli ya land yumanyikante na National Lands Commission nigo bare kumulingo lya igoro yo butumiki bwechibesa use budget eli yanyara ko bake goso ya 2022-2023. If the defects do not relate to the petitioning, why would they be related to the period of the petitioning when you are considering? Or are you saying the project is not closed in relation to the rent? Hekerenge kenene kyo gutware committee ritko lya lero no kurigeria igoro yobotumiki bwechibesa chirichanya toko achikobekwa ase commission yo ya National Lands Commission na kibanyarko bagonyetumeka chibesa chiricha bekirwe ababunge nigo banyarko bakubolia maswali aya asibangania komanya na kibagenete kunyarko bagokorega siabo oikara no nyambono iga. In CEO's own admission is that the officers are rained on. It's a very nasty situation where you can wake up one morning and all noble documents of the commission are logged in what? They are soaked. What will you do? Mosiyo yo Kabale Tache kelanyara ko bakawika bosio bwe committee ya park liganyara ko agakweresera buna nigo bagwetera masaibu amange kera bagenda kunya ko bawo kolega CSH cyo bisi cyabo abosi banyara ko bagotera na nonye nigo bagotwerwa ekyo ababunge banyara ko bakubolia maswali amange nkike kogera. It cannot continue forever because even the defect period is normally 6 months after the contract has come to an end. So maybe I don't want to write a report, but probably CEO you have to think along those lines. Yeah, even if it means closing it, finishing the whole story and trying to engage maybe even some other contractors chair, I don't know. So long as windows are closed, how will water enter? That's what I was also wondering. Because a well-ventilated office is very nice rather than an office which lacks ventilation. When I say defect, the rains actually comes through the windows. I think the way the building is structured. So when it rains, so there's no way the rain can be prevented from flowing into the office. So that's one, into where we are now. So when we engaged the contractor actually had already done the petition and said was to do for us a petitioning at a cost of 130 million, which is it's a saving to the government for about 100 million. So the commission decided that I think this is the best way to go. So for this additional cost now is bring invoices. We are not agreeing because once we agree, it was going to vary our the earlier quotations. Baigo chinga kichecho ababunge ni wanyara ko bakubolia igoro yaba contractor osaba kolega si bali kira sechi contract binanki bataranya ko bakubekerwa emeromo asenjera ya permanent and pension po. Engage the CS for Treasury further as members of parliament to see the way forward. They act for 4 years, then maybe some positions require some, they have a tenure. Then after you act for 5 years, then you are confirmed, then you go for your full tenure. So basically you have worked for 11 years, which disadvantages maybe some other people who should have maybe occupied those positions. Why would the Treasury be required to approve? Because they have already provided money for that position. I mean, it doesn't make legal sense and professional sense. Out of 25,
23 positions have been substantively confirmed. 2 are under review for this financial year. Ababunge serio geli mauni gobanyara kwa bagoteba buna bachikunyara kwa bakoro sioroboti oruya rura chikunyara kwa buro kuligeria amasaibu agendete kunyara kwa bako andama abakolega siabu be commission ya National Lands Commission chinga kichicho mo CEO o National Lands Commission kabale tache nikanyara kwa bakagoteba buna commission ya National Lands Commission nige bwata bakolega siabake kurende ababunge abanyara kwa bako mwerekele buna bachikunyara kwa bakuligeria amagania yo abo. I think we all know the situation we are currently in terms of staff establishment. So our work entails movement, our work entails technical. Actually, we have a shortage of technical staff. So if given a chance by National Treasury to be given more funding, then we'll be able to recruit, and we may, if we are to review our structure, then we review it upwards, I can tell you, because of based on our needs. Nkoripota ya Getembe TV kurase county ya Nairobi, Eliataliane Bugonkonyo Kangi. Timbi amona sana muri kito David Bugonkonyo Kangi mwanchu mu ligiriani gotokwanda sensemele kionga obonchiria abasa muri kito muri nsiango nyakabo gutara asechiro ya daraja 2 nako nyakabo kuariganiria amagori yebinto ao Rituko ya rero asechiro ya daraja 2 yo gotoke county ya Kisii nige bintu obyo ni wasamagori ao tukuchakira asesema ichinyeke nigo chingende cha Green Jano chikilibere choni gwa shilingi chiminya na 50 amini nigo choni gwa chimibere na 53 onyoro yo nigo shilingi chimibere na 50 roskoko yo nigo shilingi chiminya somochero Tanzania oni gwa shilingi chimisatu na wigo chinyanya ekereti nigo choni gwa chiribunye ne chimisano enu sekereti choni gwa shilingi eribwe mo ne chimibere ebesheni yo ni gwa chimisano isato ndo ya ni wa shilingi chiminye ebya sigu nini go byasoka asechiribunye ne chimisano endo ye chikilo 10 yo ni wa shilingi chimisano na ibere asebo igo chikilo ibere cyanyara ko bachiko ni wa emyemo ne 53 ebitunguo nyankundi kilo yemo ni go byo ni wa shilingi emyemo ni byenye matobyo ni wa chiribisana na isato ase egunia yemo inko reporter ya Getembe ko rwa sensemo yo bonchurira njigo nkoro kwa Morin Siango. Jumura gwikira buno gwikira mwari gwikionga chinsa ibere butko bwigabwe Jumatatu kurende nyuranga ase ensemeli ntanga natiko watengani gotwaga nirgo chigutwara omo MC ward ya Nyakoya Muske Cosmas Oyagi kurende gwikachinga kimne chigataranya kabo kwikirana kuwatkana amone bigitange kamo gosekende nigotora chunya kabato kubwatia ensemeyo asabari kibaito bamangana maya kurase county ya Kisii county ya Nyamira gwike county ya Nairobi ngo bakirangambye muno na bigoto gwakirangambye muno soko chora kurigiria ekionga chinsa ibere obutko bwigabwe Jumatatu Ocha gutiga amono basembu agatembe nkuru kwa Kevin Onkoba. Baraka ninjo Getembe ninjo darome manana mazu bagina ninjo omurigeri gwekera mu kimaiso kya Getembe litkuria rero ntogenderere nechinkwane chito no baseme ne mebayeno nemirabaro yekusi iriere ogari yobongo esukumanyaye bwe kotarikote nonde no togote bana ki chintage chiokaru mbara kiraseke ukono tebanga onye to ko ngichintage nyo to ko ngituli nangu ayolege tesi mbara to kunyara wati igobona tuli nangu ine kwana yari ko bekwa eso muntu yuri ne chinguru aho kolegas ndo onalite gazi yiri yagare abe chintenga ko ngiyomubere akonge tyumubere kabisa yakora ngurucha mungura ncho wati mbara igo to wati chimbara bune chintage chiokaru nyetuli nangu chintage chiokaru mbara kirazene data anya to konge chintage chiwata bwaye entoke yanegetesi na umusia te Baraka ninjo Getembe ninjo darome Getembe Television ekionga kiamamogusi. Vijana watafunzwa ofisi, halafu wataenda kunywa pombe, kutumia kuberi, wataharibu miji yetu, watachukua kuku, watachukua mandizi, halafu tuwaomba tuwasii wa vijana hii kwetu kwa maji mazuri, kuja hapa tuwaombee siku ya leo, halafu security iendelee vizuri. Pombe tuharibu, tufuatilie mama Cheni, tuende na yeye na assistant chief wetu, tuharibu pombe kutoka vijiji vyetu, tuharibu kwa hisi, waliifa kuku, waliifa kila kitu.